Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag tshav no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no, ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Lukab. Nyob li Lukab ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 364 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 363 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Lukab ntu 364 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Ua cas txoj kev sib hlub hauv ntiaj teb no yuav tsis ncaj ncees li tiag? Cas nim faib tsis tau li pob su los yog pob mov, es ntshe yuav muab sib faib kom sawv daws tau noj sib npaug zog. Cas tus neeg yus hlub es yus nim ua tsis tau siab tawv, ua tsis tau siab phem rau, yus nim xav kom nws luag ntxhawv ntxhi, es yus txawm yuav nyob dub txig los puam chawj. Ua cas tus neeg uas tau txais txoj kev zoo, lub ntuj nim yuav tsis cia kom nws paub hais tias leej twg yog tus ua rau nws tau txais txoj kev zoo, es txoj hmoo nim muab faib kiag. Tus mob ces cia nws mob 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 mob, tus ua ces cia nws ua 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 ua, tus zoo ces cia rau nws zoo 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 zoo, tsis paub tag tsis paub kawg. Tus tau txais ces txais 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 dhuav tag, tab sis nws tsis paub hais tias cov nyob tom qub qab txheem yog leej twg. Tiag tiag lawm os, nyob rau hauv feej ncuab nruab siab tob tob nws yeej muaj siab tsis tsawv rau Lis Me Ntxuj, tab sis nws kuj tsis muaj cuab kav yuav xav hais tias nkawd yog nkauj nraug li thiab. Thaum nws hnov hais tias Lis Me Ntxuj ncaim lawm, kuj ua rau nws ib nyuag mob siab, kuj ua rau nws kuj nco txog, thiab kuj muaj txoj kev npau taws nrog. Tab sis vim nws xav hais tias Lis Me Ntxuj ua ntej rov qab rau pem vaj loog lawm xwb, ces nws thiaj li yuav maj nroos yuav rov qab los rau pem vaj loog pem no thiab xwb, tsis nco qab xav nyuaj dab tsi. Nws yeej tsis paub txog hais tias Lis Me Ntxuj lub sij hawm no raug kaw raug tsim txom nyob rau hauv nkuaj, muaj mob ntsuav txoj sia tshuav tu txhawm rau kom feej ncuab muaj txoj sia nyob ib hnub ntxiv xwb. Thaum no lauj, feej ncuab os thiaj li tawm plaws hauv lub nroog Tab Txaij los mus, los mus txog ntua rau lub nroog thib ob. Ces thaum no tab tom yuav tsaus ntuj ntag, feej ncuab thiaj li los nrhiav tsev so nyob rau hauv lub nroog hauv no ntag. Tab sis ua cas zoo nkaus li tus tswv tsev uas nyob rau hauv lub tsev no siab yuav zoo luaj, feej ncuab los so nyob rau hauv no, nws cia feej ncuab so dawb xwb tsis them nyiaj li. Tsis tas li ntawd nws tseem cia feej ncuab noj zaub noj mov noj dawb xwb tsis tau them nyiaj li thiab. Feej ncuab muab nyiaj rau tus tswv khw no los nws tsis yuav li, nws tias tsis ua li cas, koj yog ib tug neeg zoo ib tug neeg tseem ceeb, kuv tau yug koj ib hmos no xav tias yog kuv txoj hmoo kawg nkaus li lawm. Tsis ua cas, xav noj xav haus li cas yeej meem hais, yim koj siab xav hais tias ntawm no yog koj vaj koj tsev xwb. Ua rau feej ncuab xav tsis tag li. Ua li cas nyob rau hmo no tsaus ntuj ces feej ncuab txawm los noj mov nyob rau hauv qab lawj. Ces ua cas feej ncuab txawm rov qab los ntsib Tab Hais ntag, uas yog tus hnub i nqa tau ib co cawv qab qab tuaj rau feej ncuab los haus ua ke. Tab Hais thiaj li hais rau feej ncuab tias, Au, tij laug feej ncuab, ua cas koj ho nyob rau ntawm ko thiab? Feej ncuab thiaj li teb rau Tab Hais tias, Twb yog kuv yuav rov qab los mus rau puag pem vaj loog, es hmo no kuv los mus tsis dhau kuv thiaj li los so rau ntawm no xwb, ua cas koj nyob rau ntawm ko thiab? Tab Hais thiaj li tias, Au, yog li ko mas tom thawj tshaj plaws li. Tab tom tias tag kis nyob rau hauv lub nroog no, nyob rau pem lawv roob moj sab lawv tau ua ib lub koom txoos nyob rau pem. Cov tib neeg sawv daws yuav tuaj mus koom coob coob nyob rau pem, tuaj mus sib tw kom txuj ua si, thiab muaj ntau tsav ntau yam ncig lom zem tshaj plaws li. Yog tias koj tab tom los txog rau hauv no thiab tag kis koj txhob maj mus, es nrog peb mus koom kev lom zem nyob rau pem tso. Feej Ncuab thiaj li tias, Kav liam puas chawj, kuv maj kev thiab ces lwm zaus tso, yog tias muaj dua no peb mam li koom dua. Tab sis Tab Hais lawv pab pawg thiaj li tias, Ab, txhob ua li ko, ntev npaum no koj mam li los txog rau ntawm no. Lub koom txoos ntawd lom zem thiab tshwj xeeb tshaj plaws li, kuv xav kom koj mus pom tshaj plaws. Lawv yuav muaj noj muaj haus, noj dawb haus dawb, cov khoom uas lawv nqa coj tuaj siv nyob rau pem, koj xav tau yam twg los tau dawb tag nrho xwb. Muaj ntau tsav ntau yam koj tsis tau pom dua ho mus, mus kiag nawb. Ua rau Feej Ncuab kuj xav tsis tag, lawv cov leej tau tus kuj yaum thiab yaum ces Feej Ncuab thiaj li tias, Ua li kiag, ntev npaum no mam li ntsib ib tug kwv tij, yog kuv mus koom koom txoos li ntawd koj xwb, mus kuj mus, yog tias koj hais npaum li ko lawm. Ces nyob rau hauv no, hmo no ib hmo, Feej Ncuab kuj pw nyob rau hauv no, tag kis kaj ntug kiag xwb, Feej Ncuab nyuam qhuav nqis no noj tshais xwb ua cas Mam Tab lawv twb tuaj tom txhij vog hais tias, Tij laug Feej Ncuab, koj npaj puas tau tiav? Npaj tiav lawm ces peb mus lawm. Feej Ncuab thiaj tias, Ua, nej tuaj ntxov mus li no ntag, kuv tsis muaj dab tsi npaj, mus ces mus li no xwb. Ces Feej Ncuab txawm tawm plaws rau nraum zoov npaj yuav mus caij nws tus txiv nees no, tab sis lawv tias, Au, tsis caij li os, koj tus txiv nees nws nyob nws ntawm no, los tsis li ntawd mas cia rau lwm tus pab cab rau koj. Peb twb coj tsheb nees tuaj tos koj tib si lawm, caij nyob rau lub tsheb nees no xwb. Ces lawv kom Feej Ncuab caij nyob rau lub tsheb nees xwb, ua rau Feej Ncuab ntsia lawv mas yam txawv kawg nkaus, ua cas cov neeg no yuav ua txawv ua luaj. Lawv yuav huab hwm npaum nkaus li Feej Ncuab yog ib tug tub huab tais, puas yog tias lawv muaj tom txwv tswv yim dab tsi lim hiam npaj txov Feej Ncuab, los yog tias lawv yeej yog neeg zoo li ntawd no Feej Ncuab kuj twv tsis tau thiab. Feej Ncuab ua tsis tau tes li cas ces Feej Ncuab kuj nce nyob rau hauv lawv lub tsheb nees, yam ib tug ntshai ntshai, tab sis Feej Ncuab kuj mus lawm thiab. Ces lub tsheb nees ntawd thiaj li thauj Feej Ncuab tuaj mus tib pliag ntev loo xwb, txawm tuaj mus txog ntua rau pem lawv lub roob moj sab ntag. Tuaj txog rau puag pem no no ntuj, neeg mas coob li coob ua npoj ntws. Lawv tuaj ib lub koom txoos rau pem no dav fo, poj niam txiv neej los sib nphoo ntxuas, los zem xauv npo, tab sis puav leej yog tib co neeg loj neeg laus xwb, tsis muaj ib tug nyuam yaus txog li. Qhov tseeb tiag cov neeg uas tuaj koom lub koom txoos no puav leej yog tib co neeg uas muaj txuj thiab tib co neeg tseem ceeb. Yog tsis yog cov neeg muaj txuj ci siab ces yeej yog cov txiv tuam los pav thiab cov neeg uas muaj meej mom xwb. Thaum no ua li cas Feej Ncuab lawv lub tsheb nees mus nres nkaus xwb, Mam Tab hais, twb hu kiag tias, Tus tub txuj Feej Ncuab tuaj txog lawm lauj sawv daws. Ua rau cov neeg uas nyob rau hauv lub koom txoos hauv ntshe yuav muaj txog li 100 leej nkaus, nres zom zaws thiab lawv sib tw tawm zom zaws los rau sab nraum no los txais tos Feej Ncuab npaum nkaus li Feej Ncuab yog ib tug tub huab tais xwb ntag. Feej Ncuab nqis kiag rau saum lub tsheb nees los, cov neeg khiav zom zaws los tuav tes nrog Feej Ncuab thiab los hais nyob zoo rau Feej Ncuab, ua rau Feej Ncuab ruam tag tias tej ntawd no yog dab tsi. Nws mam saib cov neeg no muaj ib nrab, ces qhov tseeb tiag Feej Ncuab twb keev tsib ua ntej los no lawm. Tsis hais cov tswv khw, cov tswv zaub mov, cov tswv nkoj tswv nees los mus rau ib nrab tub txuj, thiab tshwj xeeb tshaj plaws cov neeg uas nyob rau hauv no, muaj ib tug uas Feej Ncuab paub thiab nco qab zoo kawg nkaus tus ntawd, ces txawm yog tus txiv ntxawm uas nyob nrog tus niam tais pog laus tus niam phauj uas muab lub xim xaus rau Feej Ncuab ntawd ntag. Tus txiv ntxawm ntawd los kuj nyob rau hauv no tib si thiab. Lawv sawv daws zoo siab zom zaws los tuav tes thiab coj Feej Ncuab los mus nyob rau pem ib lub tsev. Feej Ncuab thiaj li hais rau tus txiv ntxawm ntawd, thaum Feej Ncuab pom dheev nws hais tias, Txiv ntxawm, ua cas koj ho nyob tau rau ntawm no thiab? Koj tuaj koom lub koom txoos no thiab los? Tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Yog lawm, lub koom tsheej los yog lub koom txoos no yog lub koom txoos uas tseem ceeb, yog li ntawd kuv yuav tsis tuaj tsis tau. Los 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 rau pem no, ntev heev lawm tsis tau sib ntsib, koj tus mob zoo li cas lawm xwb? Feej Ncuab thiaj li tias, Kuv tus mob zoo lawm ntau lawm. Lawv thiaj li luag zom zaws, Tab Hais thiaj li muab npuaj Feej Ncuab xub pwg thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, Ib tug neeg muaj dag zog khov kho zoo nkaus li tub txuj Feej Ncuab ntawm no, es yuav cas muaj tus kab mob twg ua tau li cas rau nws na? Los zoo siab tij laug Feej Ncuab, zoo siab hnub no koj tuaj koom peb lub koob tsheej no, los peb noj nqaij haus cawv hnub no, noj ib hnub haus ib hnub kom qaug kiag. Feej Ncuab kuj zoo siab hlo thiab tias, Zoo siab ntau kawg nkaus, ntsib nej sawv daws ua rau kuv kaj siab lawm ntau. Xav tsis txog hais tias peb cov kwv tij Suav liab nyob rau sab no yuav muaj lub siab loj siab dav zoo li ntawm no. Ua li kiag hnub no ntsib nej lawm, yuav tsis qaug peb tsis tsum li ntag. Ces Feej Ncuab lawv sawv daws txawm los zaum nyob rau ib lub rooj, neeg mas yeej coob coob tas zog nphoo ntxuas rau ub rau no. Cov tuaj sib tw kom txuj, sib ntaus hib hib huaj nram tej los muaj, cov tuaj dhia li cas los muaj, cov tuaj hu nkauj li cas los muaj, neeg mas yeej coob tas zog. Tam sim ntawd Feej Ncuab lawv thiaj li los zaum zom zaws. Feej Ncuab lawv lub rooj muaj xya yim leej xwb, ces Tab Hais los yog Mam Tab Hais thiaj li hliv kiag tau ib khob cawv rau Feej Ncuab, hliv kiag ib khob rau nws, ces mam li hliv rau tus txiv ntxawm ib, thiab maj mam hliv rau lawv ib tug zuj zus los mus. Mam Tab Hais thiaj li tias, Tij laug Feej Ncuab, khob no kuv hawv rau koj. Tiag tiag yog muab hais lub hnub nyoog los lawm tej zaum kuv tseem yuav hlob koj, tab sis koj yog ib tug neeg tshwj xeeb, yog li ntawd kuv muab koj saib rau lub sam xeeb, kuv muab koj hu tij laug, koj txhob xav li cas. Feej Ncuab thiaj li luag luag thiab tias, Hu li cas los tau, nyob rau ntawm qhov koj xis hu xwb, txoj kev hu no xwb nws yeej tsis tseem ceeb dab tsi. Los tsoo khob, ces lawv tab tom cev lawv cov khob, mas lawv cov khob haus cawv nyob rau txheej ntawd no mas muaj ob thwv los yog ob hom. Ib hom no mas yeej yog lub khob kiag, yog lub khob xyoob, tab sis feem ntau lawm lawv cov neeg coos yuam no lawv nyiam haus cawv nyob rau lub sij hawm ntawd, ces yog lawv hliv rau hauv cov tais ntim, ces haus nyob rau hauv cov tais ntim xwb. Mas txoj kev haus cawv nyob rau txheej puag thaum ntawd, qhov lawv pheej tab nyiam tsoo khob no mas nyob rau txheej ntawd, cov neeg uas txawj siv cov tshuaj txhaum no coob heev li. Yog li ntawd lawm cov neeg uas yog txiv tuam los pav, muaj nyiaj muaj txiaj muaj koob meej nto npe, thiab cov neeg uas muaj txuj coob leej ntau tus tau tuag los ntawm cov dej cov cawv uas lawv tau haus li no, uas yog raug rau hauv ces yus haus yus tsis paub li. Yog li ntawd lawv thiaj li tsim tsab cai tsoo khob ntawm no coj los sib tsoo txhawm rau qhov ua txoj kev ntseeg siab. Thaum lawv sib tsoo ntawd ntawm, koj yuav pom lawv cov tais ntim, cov cawv uas nyob rau hauv cov tais ntim hauv nta tawm. Koj tais los yuav nta tuaj rau kuv tais, kuv tais los yuav nta tuaj rau koj tais. Ua li ntawm no thiaj li ntseeg siab hais tias txawm koj yuav los kuv los kuv cov tshuaj txhaum twb nkag rau koj tais lawm thiab, ces yog koj los koj yeej tuag tib yam nkaus. Mas nyob rau txheej ntawd qhov lawv nyiam tsoo khob, lub hauv paus lub ntsiab lus tseeb tiag yog txhawm rau qhov kom ntseeg siab es txhob sib los xwb. Tab sis dhau ntawd los mus lawm, ces peb kuj tsis paub, peb kuj xav tias txoj kev tsoo khob no yog txoj kev uas zoo siab, tsoo rau kev lom zem, tsoo ntau kev phooj ywg no. Tab sis tag nrho tej ntawm no puav leej yog keeb kwm thiab dab neeg xwb, nyias muaj nyias zaj keeb kwm, nyias muaj nyias zaj dab neeg. Tej zaum koj zaj kuj yuav txawv kuv zaj, kuv zaj kuj yuav txawv koj zaj los paub tsis tau. Ces thaum no lauj, Feej Ncuab lawv tab tom tsoo khob zom zaws nrov nrij nrij nreej nreeb, lawv cov cawv ces ntav zom zaws ntag. Feej Ncuab los tab tom yuav muab coj los haus rau ntawm qhov ncauj, ua cas tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab nthe nqho tias to tso, txhob maj haus cawv, ua rau lawv sawv daws nres zom zaws thiab ntsia zom zaws rau puag nram rooj vag. Saib zoj, caij ib tug txiv nees tuaj nres nkaus nrad, yog ib tug txiv neej yawg hnav khaub ncaws tshiab khiv ntoo kaus mom ntaub, nqis plho tus txiv neej khiav sav lam tuaj, tus ntawd tsis yog leej twg. Tab sis tus txiv neej ntawd ces txawm yog tus kws tshuaj phim cws xwb ntag. Nws thiaj li khiav sav lam los txog ntua rau pem Feej Ncuab los tuav nkaus Feej Ncuab sab tes, thiab muab kiag Feej Ncuab ntim cawv ntawd txawb ntua rau ntawm lub rooj, thiab hais rau Feej Ncuab hais tias koj yuav haus cawv tsis tau. Nej cov ntawm nej xav kom tub ntsuj Feej Ncuab tuag los cas, nej thiaj li yuav muab cawv rau Feej Ncuab haus li ntawm ne? Nej tsis paub los hais tias nws lub nrog cev tam sim no muaj kab mob loj, yus haus tsis tau dej tsis tau cawv, yuav muaj txoj kev npau taws chim siab tsis tau. Yog haus dej haus cawv thiab muaj txoj kev npau taws chim siab mus ntxiv, yuav ua rau nws tus mob haj yam yuav huam loj thiab kho nyuaj tshaj qhov qub. Nej sawv daws xav kom nws tuag heev puas yog? Ua rau lawv sawv daws ces nyo hauv zom zaws tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm tsa hauv li. Feej Ncuab los ruam tag, hnov tus kws tshuaj no nthe npaum nkaus li lawv yog tib tsev neeg thiab yog tib co neeg swm swm xwb. Feej Ncuab thiaj li tias kws tshuaj phim cws, ua cas koj thiaj li hais li ntawd ko? Nej sawv daws sib paub los ua cas koj yuav nthe hnyav ua luaj? Phim cws thiaj li tias zaum twj ywm. Ces phim cws thiaj li rov qab xuas kiag Feej Ncuab kab teg thiab hais rau Feej Ncuab hais tias koj yuav tsum txhob haus cawv, thiab lub sij hawm peb lub hlis no tswj koj tus kheej kom tus, txhob noj tej yam khoom uas nyoos nyoos, txhob haus dej haus cawv, thiab txhob siv dag zog hnyav, tawm tsam sib ntaus, txhob muaj txoj kev nkauj nraug nrog poj niam. Ntawm no yog thawj txoj hau kev uas yuav pab tau koj ntag. Koj saib seb tam sim no koj tus mob tseem zoo tsis tau tus qab. Cov neeg ntawm no peb sawv daws puav leej yog ib pab pawg, koom tib tug thawj coj xwb. Feej Ncuab thiaj li tias nrog rau tus txiv ntxawm no tib si nrov, nej yog ib pab ntag. Phim cws thiaj li tias yog lawm. Thaum no lauj, Feej Ncuab mam li paub hais tias qhov tseeb tiag, lawv sawv daws yog tib pab tib pawg xwb, tos li lawv ho sib swm thiab tuaj nyob tau ua ib pawg, ib tug hais xwb sawv daws mloog tag los zoo li ntawm no. Thiab Feej Ncuab muab ntsia los mus lawm, tej zaum tag nrho lawv cov ntawm no tus uas loj tshaj plaws ces yog phim cws thiab tus txiv ntxawm no xwb, ho nyob li ntawm lwm tus ces tej zaum meej mom yuav qis dua. Tab sis lawv tus thawj coj yog leej twg tiag? Phim cws thiaj li muab lawv cem cem ib pliag ntev loo ua rau lawv ces ntsej muag nphob tag. Phim cws thiaj li hais rau Mam Taj hais tias, Mam Taj hais, koj tus ntawm ko twb paub tias tub txuj Feej Ncuab lub cev raug mob, koj tseem muab cawv rau nws haus thiab. Yog tias nws ua li cas los mus, koj puas paub tias koj yuav raug lub txim li cas? Mam Taj hais thiaj li tias thov txim thiab kws tshuaj phim cws, vim kuv tsis nco qab xav txog qhov ntawm ko lawm. Kuv tsis yog kws tshuaj kuv tsis paub, kuv tsuas xav tias ua li cas kom nws kaj siab, ua li cas kom nws lom zem, ces kuv ua rau xwb. Thov zam txim ntau ntau thiab. Tab sis kuv thov cog lus rau koj hais tias txhua yam kuv ua no yeej tsis tau yuav xav tias yuav rhuav tshem tub txuj Feej Ncuab kiag li. Thov koj txhob coj mus foob rau ntxhais Vaj Ntxwv. Feej Ncuab thiaj li tias tau lawm, nej txhob sib cav sib ceg ntxiv. Kuv tus mob kuv yeej paub zoo hais tias zoo li cas. Peb ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no ib tsoom tub ntsuj, yam peb ntshaw tshaj plaws ces twb yog muaj txoj kev lom zem haus dej haus cawv, muaj txoj kev sib hlub nrog rau yus tus hlub tus poj niam. Thaum luag tej ua saib tsis taus yus, es yus yog ib tug txiv neej yawg, yus tsum tau sawv khov kho los tiv thaiv yus tus kheej thiab yus tsev neeg. Es yog tias tam sim no kuv tus kheej txawm muaj txoj sia nyob los caiv tag nrho peb yam no lawm es yuav muaj txoj kev kaj siab dab tsi? Txawm yuav muaj txoj sia nyob 100 xyoo ntxiv mus los yog caiv tej no tag lawm, ces kuv xum muaj txoj sia nyob ib hnub ntxiv. Yog kuv muaj tej no nyob nrog kuv, txawm kuv muaj txoj sia nyob ib hnub xwb los nws zoo dua qhov kuv nyob 100 xyoo es caiv tej no tag. Kev hlub los muaj tsis tau, kev lom zem los muaj tsis tau. Lwm tus ua saib tsis taus yus, tsis pub yus sawv tawm tsam, tsis pub yus siv dag zog, siv dag zog thaum twg ces tuag thiab xwb. Zoo li ntawm no, es yuav txawv tus neeg tuag dab tsi? Tam sim ntawd tus txiv ntxawm uas nyob nrog tus niam phauj ib thiaj hais rau Phim Cws hais tias yog lawm Phim Cws, koj twb pom xeeb yog ib tug kws tshuaj tshaj lij tshaj plaws hauv ntiaj teb no ne, yog ib tug kws tshuaj uas muaj koob nto moo lug hais tias kws tshuaj teeg teg qaum ntuj kho leej twg lawm ces yeej kawg zoo, kho ib leeg tua ib leeg pov tseg. Qhov no twb yog koj lub npe qhov koj tshaj li xwb. Yog ua cas zaum no koj tseem nrhiav tsis tau tus tshuaj los kho tub txuj Feej Cuab tus mob ntawm no thiab los? Yog tias koj twb kho tsis tau nws, es koj puas yuav yog tus kws tshuaj uas tshaj lij tshaj plaws hauv ntiaj teb no? thiab koj puas tsim nyog siv lub npe kws tshuaj tua neeg lawm? Thaum no lauj Phim Cws thiaj li xav zog, kuv tus kheej kho tsis tau tub ntsuj Feej Ncuab los? Kuv twb yog Phim Cws tus uas tshaj li dua ntais ntawm cov neeg kho mob, kho leej twg los yeej kho zoo, tsis tau keev kho leej twg tsis zoo kiag li. Zaum no yog kuv tus kheej ua li cas lawm? Ces Phim Cws txawm maj mam thaub qab thiab hais rau nws tus kheej tias yog kuv ua li cas lawm, yog kuv ua li cas lawm, yog kuv ua li cas lawm tiag kuv thiaj li kho tsis tau tub ntsuj Feej Ncuab. Ces nws txawm cia li qw zoo nkaus li tus neeg vwm thiab khiav ceev ceev mus, nce los nws tus txiv nees thiab nplawm nees sab ntawd rov qab lawm xwb. Mam Tab Hais thiaj li txhib zog nws ob tug neeg hais tias kom lawv kwv tshuaj Phim Cws qab mus, ces nkawd thiaj li caum kiag Phim Cws qab mus lawm xwb. Thaum no Feej Ncuab thiaj li tsa kiag sab taw teem kiag rau saum lub rooj thiab rov qab muab nws ntim cawv nqa los los thiab hais kiag rau lawv tias los, ib tsoom kwv tij sawv daws, los peb kav tsij tsoo khob haus kom lom zem xauv npo, tsis txhob maj quav ntsej tes tag kis zoo zoo li cas, los peb lom zem hnub no kom txaus nkaus thiab hnov qab txhua tsav txhua yam yav tag los kom tag. Lub sij hawm lom zem txhob muab kev nyuaj siab coj los nyob nrog, peb txoj sia yuav nyob txog hnub twg los yeej tsis muaj leej twg paub. Yog tias yus hnub tuag los tsis tau txog, txawm yus haus cawv tsa taw hlo ntawm no los yus yeej tuag tsis tau. Tab sis yog tias yus hnub tuag los txog lawm, hnov tus ntxhiab tsw xwb los ntshe yus yeej kawg tuag. Ces lawv sawv daws txawm tias yog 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 yog, peb cov txiv neej ces twb yam li koj hais xwb, yog tias kom yus caiv poj niam, caiv kev hlub, thiab kom yus caiv lub dag zog es tsis pub sawv tawm tsam yog lawv ua saib tsis taus yus, caiv tsis pub lom zem nrog txoj kev haus dej haus cawv nrog phooj nrog ywg li no lawm, ces ntiaj teb no tsis tshuav dab tsi zoo rau yus lawm. Txawm yuav muaj nyiaj muaj kub, puv vaj puv tsev nqaij txhiab nqaij ci noj tsis tag los yuav muaj kev lom zem dab tsi yog koj caiv peb yam no lawm. Ces lawv txawm haus cawv lom zem xauv npo hnub no ib hnub tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag, lub sij hawm tsaus ntuj kiag no lawm, lawv sawv daws tus twg los tus qaug tas zog, hais lus ces tsis meej tag li lawm. Ho nyob li ntawm Feej Ncuab ces qaug qaug nws twb ntog khooj nyob rau ntawm lub rooj lawm xwb, twb tsis hnov twb tsaug zog lawm. Lawv sawv daws thiaj li muab Feej Ncuab thiaj coj mus pw nyob rau ntawm lub txaj uas nyob rau hauv tsev lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li rov qab tuaj txog rau sab nraum no, lawv tseem lom zem tas zog. Mam Tab Hais thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias xav tsis txog tias tij laug Feej Ncuab yuav khov tag npaum li no thiab. Nws twb yeem nrog peb haus cawv ib hnub no, tav no nyuam qhuav qaug xwb. Kuv xav hais tias ntshe tsuas kawg tib nyuag pliag xwb nws ntog lawm na has. Ces txawm muaj ib tug teb tias yog tiag, hab yog muab xav los txog mas hab cas txaus luag thiab. Tus hluas ntawm no hais txog qhov zoo nraug xwb yeej zoo nraug kawg lawm. Hais txog qhov tub ntsuj zoo xwb kuv kuj tsis tau sim nrog kom txuj tab sis yeej hnov lawv hais tias tub ntsuj kuj zoo kawg lawm thiab. Tab sis yog vim li cas txiv neej nyob rau hauv ntiaj teb no tub nom tub tswv coob li coob, cov tub zoo nraug muaj zeem tub ntsuj siab txawj ntse coob li coob, ua cas ntxhais vaj ntxwv ho tsis mus xaiv es ho yuav los xaiv ib tug neeg muaj mob ntsuav txoj sia twb yuav tu li ntawm no? Lawv sawv daws thiaj teb zom zaws tias yog yog lawm. Tam sim ntawd tus txiv ntxawm uas Feej Cuab tab muab hu tias txiv ntxawm ntawd nws thiaj li hais tias nej tsis paub txog xwb, tus hluas ntawm no yog ib tug neeg tseem ceeb thiab nws yog ib tug neeg uas muaj nuj nqis rau ntxhais vaj ntxwv lawm ntau. Txawm yuav muab 10 tus tub huab tais qhov twg tuaj piv, tuaj hloov tuaj pauv los yeej pauv tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd tseem hnov ntxhais huab tais hais tias tus neeg no hais txog tub ntsuj xwb ces nyob rau peb sab coos yuam no nrhiav cov neeg los piv nyuag lawm. Npaum ntawd diam ho tau ntxhais vaj ntxwv ho xaiv na. Mas Tab Hais lawv thiaj li luag zom zaws thiab tias, Yau, yog npaum li ntawd ua cas tseem raug mob sab ntsuav li ntawm no na? Kuv xav hais tias ntxhais vaj ntxwv yog peb tug ntxhais vaj ntxwv uas hlub peb tshaj plaws thiab peb huab hwm tshaj plaws lawm. Peb yuav tsum tsim nyog nrhiav ib tug txiv los yog ib tug neeg kom los phim rau nws, tsis yog ib tug neeg dog dig li ntawm no. Hais txog tus hluas ntawm no, mas hais txog lwm yam kuv yeej tsis tib thiab tsis quav ntsej li lawm. Tab sis kuv hais tib qho hais tias nws muaj mob ntsuav twb yuav tuag li ntawm no, kawg kiag tias kws tshuaj phim cws twb tseem nrhiav tsis tau txoj ncauj kev los kho, es puas tsim nyog yuav los yog peb tus thawj coj tom ntej no mas? Yau, muab xav los txog mas tsis pom qab hais ntxhais vaj ntxwv li lawm thiab. Lawv sawv daws, lawv haus cawv ib hnub no, qhov lawv ua ib ib a a zoo nkaus li qaug hais lus tsis meej pem li ntawd, qhov tseeb tiag lawv tsis qaug txog li. Vim cov neeg ntawm no, lawv siv tom txwv swb lawv haus me me xwb, feem ntau lawv haus lawm ces lawv haus dej xwb, tab sis Feej Cuab tsis paub. Ho nyob li ntawm Feej Cuab ces haus tas mav xwb. Qhov lawv ua li ntawm no mas tsis yog ua li cas, tab sis twb yeej vim yog tias lawv xav ua kom Feej Cuab lom zem xwb. Thaum no lawv tseem sib sib tham, tos nco ua cas hnov ib lub suab nthe nqho hais tias, Yog leej twg tseem muaj cuab kav muab kuv taug xaiv lub sij hawm nyob tau tom kuv nrab qaum thiab. Ua rau lawv thiaj li xam zom zaws mus rau nram hav ua cas sawv ntseg ntso tib tug poj niam ntoo tib lub kaus mom uas yog cov kaus mom zoo nkaus li cov kaus mom lev, tab sis ho yog kaus mom ntaub, thiab lub kaus mom ntawd dai ib co ntaub kaj kaj seeb thaiv ntsej muag tag nrho, hnav ib ce khaub ncaws yog kob dag ntxuag rau kob dawb. Ces khaub ncaws yog ces khaub ncaws suav loj loj ntev ntev rau sab khau dawb maj mam tuaj nrad tuaj, ua rau lawv ceeb zom zaws thiab lawv txhos caug tag nrho, vim tus ntawd tsis yog leej twg tab sis yog lawv tus ntxhais vaj ntxwv xwb. Thiab lawv tus ntxhais vaj ntxwv no ces tsis yog leej twg, nws ces txawm yog tus niam phauj uas tau muab rab xim xaus rau Feej Ncuab ntag. Lawv thiaj li txhos caug me lo lus tag nrho thiab tias thov txim thiab ntxhais vaj ntxwv, nyuag yaus tsis muaj tsab peev xwm yeej muab koj tau xaiv. Lawv tus ntxhais vaj ntxwv ntawd thiaj li maj mam nam qhi los rau ntawm lawv thiab tias, nej muaj tsab peev xwm kawg yom, tsis muaj kuv xwb nej muaj peev xwm muab kuv tau xaiv li ub li no. Yog vim li cas nej lub koob tsheej hnub no nej thiaj li tsis los? Mam Taj Haiv, sim teb rau kuv saib. Mam Taj Haiv thiaj li tias thov txim os ntxhais vaj ntxwv, twb yeej vim yog peb paub hais tias tus tub hluas Feej Ncuab ntawm no nws tseem ceeb rau koj, yog li ntawd peb thiaj li xav kom nws muaj txoj kev lom zem, xav kom nws muaj txoj kev kaj siab, peb thiaj li tsim lub koob tsheej no los rau nws xwb. Tus ntxhais vaj ntxwv ntawd thiaj li tias, nej cov ntawm nej ua dhau cai dhau lawm, yuav ua dab tsi tsis nco qab xav quav ntsej txog kuv li, ntshe kuv yuav tau muab nej sawb lawm. Lawv sawv daws thiaj li thov zom zaws thiab tias thov txim thiab thov tseg peb txoj sia thiab, peb paub tias peb ua txhaum lawm ntxhais vaj ntxwv, thov koj zam txim thiab lauj. Ces tus poj niam los yog lawv tus ntxhais vaj ntxwv no thiaj li hais ntxiv hais tias, leej twg hais tias tus neeg ko tseem ceeb rau kuv, leej twg hais tias kuv nyiam tus neeg ntawm ko, tsuas yog kuv pom nws yog ib tug neeg uas muaj tub txuj siab, muaj tub ntsuj siab thiab yog tag ib tug tuam thawj tub rog, kuv pab raws li qhov ntawd xwb. Yog tias thim nej lub koob tsheej hnub no ua rau tej teeb meem no nrov mus, luag lwm tus paub txog tej teeb meem no yuav ua rau puas txog kuv lub koob lub npe, nej puas paub tias nej muaj txim dab tsi? Thim tus neeg ntawm no xwb yuav ua rau puas kuv lub koob lub npe, yog li ntawd kuv yuav tsis tseg nws txoj sia nyob ntxiv. Nyuag Feej Ncuab no nyob rau qhov twg cia li qhia los saib, kuv yuav muab nws txiav caj dab. Lawv thiaj li tias nyob rau hauv tsev. Tab sis ntxhais vaj ntxwv thiaj li ib nyuag xauj twb tsis pom pw nyob rau qhov twg, nws thiaj li tias twb tsis pom pw nyob rau qhov twg, nej tsis txhob dag kuv los yog tias nws twb khiav lawm. Lawv thiaj li mus xauj kiag hauv txaj ua cas tsis pom Feej Ncuab li tiag. Ua rau lawv rov qab los thov lo lus thiab hais thov txim tsis paub tias xyov yog Feej Ncuab tiam sis ploj rau qhov twg lawm. Ces ntxhais vaj ntxwv thiaj li tias tus neeg no yuav tsum hnov peb tej lus tham tas lawm, cia li tshaj tawm kuv cov lus mus rau txhua leej txhia tus thiab txhua txhua pab pawg uas nyob txhua qhov chaw hais tias kuv nrhiav nyuag Feej Ncuab ntawm no tua pov tseg. Yog leej twg pom Feej Ncuab cia li muab tua pov tseg thiab nqa kom tau taub hau los rau kuv, kuv yuav muab zoo paj tshab rau nws. Ces tus txiv ntxawm uas muaj tub ntsuj siab ntawd thiaj li tias ntxhais vaj ntxwv, tab sis Feej Ncuab. Nyuam qhuav hais txog li no xwb ces ntxhais vaj ntxwv twb rov qab cheem kiag lawm tias cia li tsum, ua raws li kuv hais no. Kuv tsis quav ntsej hais tias nws yuav yog leej twg. Yog tias nws yog tus neeg uas ua rau kuv lub koob lub npe puas, kuv yeej yuav tsis tseg nws muaj txoj sia nyob rau ntiaj teb no kiag li. Cia li tshaj tawm mus thiab leej twg yog tus tua tau, nqa nws lub taub hau los rau kuv, kuv yuav muab zoo paj tshab rau nws. Cia li mus nrhiav nws, tam sim no tej zaum nws qaug cawv thiab yeej mus tsis tau tau deb qhov twg. Ces lawv sawv daws thiaj li tias txaus ua li os ntxhais vaj ntxwv, peb mam li ua raws li koj hais. Ces lawv thiaj li sib tw khiav tawm mus hauv lub koob tsheej no mus lawm. Thaum no lawv tawm los mus txog rau ib tog kev, lawv muaj plaub tsib leeg lawv mam li los nres sib tham hais tias zaum no peb yuav ua li cas lauj, peb ua rau ntxhais vaj ntxwv chim lawm. Yog peb yuav mus tua Feej Ncuab, Feej Ncuab yog tus neeg muaj txuj siab peb yeej tua tsis tau, thiab txawm tua tau los peb twb yog phooj ywg sib hlub lawm, peb yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tua tau ntawm peb qhov muag. Yog li ntawd peb yuav ua li cas? Peb yuav dag tias tuag, peb twb nqa tsis tau pov thawj los rau ntxhais vaj ntxwv. Tab sis tus txiv ntxawm uas nrog ntxhais vaj ntxwv nyob ntawd, tus txiv ntxawm no nws muaj peb lub npe nkaus, tab sis lub npe uas lawv nyiam hu dua ntais mas hu tias Taj Liaj no. Taj Liaj thiaj li hais rau Tab Hais nkawd hais tias, nej tseem twv tsis tau ntxhais huab tais, ntxhais vaj ntxwv lub siab thiab los? Qhov ntawm no tsuas yog lub koob lub npe xwb. Nej puas paub hais tias thaum peb tuav tau hais tias tus neeg no tseem ceeb rau ntxhais vaj ntxwv lawm ces nws tsuas yog lam hais li ntawd kom peb tshaj tawm tej lus no mus xwb. Nws lub siab tseeb tiag yeej tsis tau kom peb tua nws. Nej yuav tsum nkag siab, yog tias nej tseem yuam kev muab Feej Ncuab tua pov tseg lawm thiab nej ntag yog tus uas yuav raug ntxhais vaj ntxwv muab txiav caj dab. Cia li tshaj lus, cov lus no tawm mus kom nws ua teeb meem nrov mus rau qhov txhia qhov chaw, kom lawv xav hais tias Feej Ncuab thiab ntxhais vaj ntxwv nkawd tsis sib raug zoo, thiaj li tsis puas koob puas npe rau ntxhais vaj ntxwv xwb. Dhau ntawd lawm, peb thiab Feej Ncuab yeej muaj txoj kev sib raug zoo sib hlub sib pab li qub. Dhau qhov ntawd, peb los kuj tsis ua txhaum rau ntxhais vaj ntxwv, ces teeb meem yeej nyob li qhov qub xwb, ua cas nej tseem twv tsis raug thiab? Nej sim xav seb pas tas Feej Ncuab yeej qaug cawv lawm tiag tiag, yeej ntog tsis hnov lawm, peb coj mus pw nyob rau hauv txaj hauv, tsis nco qab saib tos nco ntxhais vaj ntxwv tuaj txog, Feej Ncuab cia li ploj lawm. Nej xav hais tias Feej Ncuab yuav sawv mus tau qhov twg? Nws yeej sawv mus tsis tau li yog tias tsis muaj leej twg coj mus. Lawv plaub tsib leeg ntawd thiaj li xav zom zaws thiab tias, o, yog lawm, yog lawm, yog lawm, ua cas peb yuav xav tsis txog kiag li? Ua li no kiag, koj lub tswv yim kom zoo kawg nkaus, cia peb sawv daws nyias mus tshaj rau nyias pab pawg thiab kom lawv tshaj tawm mus raws li ntxhais vaj ntxwv tej lus. Tab sis peb rov qab los nyob li qub xwb ces tsis muaj teeb meem. Tab sis Mam Tab Hais thiaj li tias, es nyob tsam muaj qee leej qee tus tsis paub, lawv cia li muab Feej Ncuab tua tiag tiag ne, zaum no peb yuav ua li cas no? Taj Liaj thiaj li tias, ua yog, koj ruam tag npaum ko, koj twb twv tau thiab twb nkag siab tau, es lwm tus lawv ntse tshaj koj, lawv yeej tsum nkag siab thiab tsis muaj leej twg yuav muab yus caj dab coj mus teem kiag li os. Koj puas paub hais tias tam sim no peb pab pawg feem coob kiag lawv yeej paub hais tias Feej Ncuab yog tus neeg tseem ceeb rau ntxhais vaj ntxwv, yeej tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm chwv Feej Ncuab ib qho kiag li. Thiab tsis tas li ntawd, yog raws li ntxhais vaj ntxwv piav los xwb, peb cov ntawm no yeej tsis muaj leej twg uas cov tub ntsuj yuav siab txog qhov yuav tawm tsam yeej Feej Ncuab kiag li. Qhov ib nyuag rhiab zog mas tsuas yog tias tam sim no nws raug mob lawm, es nws siv tsis tau nws cov tub ntsuj los yam kawg peev xwm xwb. Tab sis tsis ua li cas, peb tshab tawm lus, tawm mus peb mam li plov lus kom meej xwb ces tsis muaj teeb meem. Ces lawv txawm sib tham li no thiab lawv txawm sib ncaim mus tag. Thaum no nyob li Ntxawm ntxhais Vaj Ntxwv, ces nws thiaj li maj mam los rau hauv lub tsev. Lub tsev muaj ob chav, nws thiaj li nkag rau chav tom ntej, ua cas pom Feej Ncuab tseem pw tib tug qe muag nti nyob rau lub txaj sab tod, ua pa suj soom, qaug qaug cawv twb tsis hnov lawm. Nws pw tib tug ntsej muag daj tseem os. Tus ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li maj mam los rau ntawm Feej Ncuab, ces nws txawm maj mam los zaum khwb ywb rau ntawm Feej Ncuab ib sab, nws txawm muab nws sab tes los tuav zoj Feej Ncuab sab plhu, thiab nws txawm tshem zoj nws lub koos mom. Nws yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws, hnub nyoog nyuam qhuav 15 lub xyoos xwb, sab plhu os liab tshiab khi, caj zuag plias, qhov muag kauj kaim zees li ncauj liab plaim. Nws ces zoo nkauj tam ntua li lub paj tsawg tshiab, ntsa npaum nkaus li lub hnub, tshiab npaum nkaus li lub hli. Nws thiaj li maj mam los zaum, thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, Feej Ncuab yog Feej Ncuab, tim koj xwb tiag. Koj puas paub hais tias tim koj niag tsov tom ntawm koj xwb, ua rau kuv cov neeg mas nim muab koj saib rau lub sam xeeb, qhuas koj cuag li cas, ua tej koob tsheej no cuag li cas los txhawb nqa koj. Lawv mas ua npaum nkaus li kuv mas nim tsis yog hluas nkauj es ntxim yeej nrhiav tsis tau txiv yuav li. Koj mas ua rau kuv poob ntsej muag tas li koj puas paub? Ua cas koj yuav mus ruam ua luaj, yuav mus haus cawv ntau ua luaj, ho haus ntog kiag ntawm chaw li ntawm no, ntshe yuav sab koj heev li. Thov txim thiab, tiag tiag lawm kuv yeej xav pab koj txhua lub sij hawm, tab sis vim kuv tsis muaj tsab peev xwm, kuv thiaj li tsuas ua tau tus duab ntxoo nyob nram koj nraub qaum pab koj qee lub sij hawm xwb. Tsis txhob txhawj, kuv yuav tsis pub koj ua li cas, thiab kuv yuav nrhiav kom tau txhua txoj ncauj ke los pab koj los cawm koj, kav tsij zoo tsuag tsuag los, es rov qab los leg koj lub luag hauj lwm, los nyob koj lub meej mom tuam thawj tub rog Feej Ncuab, rov qab los ev koj rab ntaj xob laiv, hnav koj cev khaub ncaws nyiaj dawb, es hnav cev khaub ncaws tuam thawj tub rog muaj zog zias li qub nawb mog. Kuv tsis xav pom koj nyob lub neej ntshaus ntsho li ntawm no li os. Ces tus ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li los rauv taws nyob rau ntawm ib sab ntawd, thiab zaum zov Feej Ncuab os. Nws txawm thau tau hauv plab tsho los tau ib ntsia tshuaj dawb dawb los muab rau Feej Ncuab noj lawm. Ntsia tshuaj ntawm no yog ntsia tshuaj uas zoo rau cov neeg qaug cawv, pab tau zoo tshaj plaws. Tus ntxhais Vaj Ntxwv ntawm no, yam tub ntsuj uas nws tshaj li tshaj plaws ces yog hloov suab thiab hloov ntsej muag. Tsis hais puag thaum ub los yog nim no nws yeej tseem tshaj li li qub. Ces nws thiaj li zov Feej Ncuab ib hmo kaj ntug, ua cas tag kis Feej Ncuab sawv los pom cub tawg ntsa vus, tawg nrov plij plij plej plej. Nyob rau ntawm ib sab ua cas muaj ib tug qaib ci daj rhuv nyob rau ntawd. Feej Ncuab thiaj li sawv tsees los zaum, thiab xam xam rau ub rau no ncab ncab ces nws lub ncauj tsis hais los lub siab xav zoj tias ntawm no yog qhov twg ne. Ua cas tam sim ntawd Feej Ncuab txawm hnov lub suab xim xaus nrov kho siab zim sab nraum zoov tuaj mus. Feej Ncuab thiaj li sawv tsees tawm plaws los rau sab nraum no, ua cas pom ntxhais Vaj Ntxwv tseem zaum nyob rau sab nraum no, tab sis nws yeej hnav cev khaub ncaws qub, ntoo lub kaus mom zoo zoo lawm, ntsia tsis pom ntsej muag tseeb, tab sis ntsia nraub qaum tuaj mus thiab ntsia tus yeeb yam xwb Feej Ncuab twv tau thiab paub kiag tias tus neeg no yog leej twg lawm. Feej Ncuab thiaj li tawm plaws tuaj rau nraum zoov no. Ces ntxhais Vaj Ntxwv thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Koj twb sawv lawm los? Tus tub txuj Feej Ncuab. Feej Ncuab thiaj li tias, Yog lawm, kuv sawv lawm. Niam phauj, ua cas koj ho nyob tau rau ntawm no thiab? Lub cub tawg hauv yog koj rauv los? Ces ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li tias, Yog lawm. Ua cas koj yuav mus haus cawv ntau ua luaj? Koj tus mob twb zoo lawm los? Feej Ncuab thiaj li tias, Kuv tus mob twb zoo lawm. Feej Ncuab txawm hais tib tug qeeb tsawv li ntawm no. Tab sis ntxhais Vaj Ntxwv thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Tsis txhob dag li ntawm ko, koj tus mob tseem zoo tsis tau tus qab, txhob maj haus dej haus cawv, kav tsij mus noj mov, tab tshai lawm, kuv yuav xa koj kom dhau lub nroog ntawm no. Feej Ncuab pom tus niam phauj no ua rau nws zoo siab kawg nkaus, ces Feej Ncuab thiaj li rov qab khiav nkag plaws hauv tsev thiab mus nqa kiag tus qaib tuaj. Nyob ncu ncoom nws kuj dua kiag tau ib tug ncej puab cev rau tus niam phauj no thiab tias, Niam phauj, los wb noj tshais ua ke. Tab sis ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li tias, Kuv twb noj tag lawm, koj kav tsij noj. Ces Feej Ncuab txawm noj ncu ncoom ho ntxhais Vaj Ntxwv ces txawm qoj rab xim xaus nrov kho siab zim rau nkawd ob leeg mloog. Feej Ncuab nws yeej tsis paub hais tias tus poj niam uas nws tab tom nrog tham lus ntawd yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas tseem hluas heev, tab sis vim nws muaj peev xwm kho tau nws lub suab hais lus kom laus, thiab nws muaj daim tawv uas looj ntsej muag, ua rau nws lub ntsej muag txoom thiab txawv lub tiag tiag lawm deb heev. Tsis tas li ntawd los nws tseem ntoo lub kaus mom thaiv ntsej muag lawm thiab, ua rau Feej Ncuab yeej zeem tsis tau li. Cov tub ntsuj uas hloov ntsej muag li ntawm no, Feej Ncuab los kuj tau kawm paub me ntsis los ntawm nws tus muam Nkauj Xwb thiab. Tab sis yuav kom tshaj tshaj li Feej Ncuab kuj tsis tshaj li luag twg, thiab yuav ua kom thooj thooj Feej Ncuab tseem ua tsis tau zoo heev. Ces Feej Ncuab nkawd noj tshais tag, tus niam phauj los yog ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li coj Feej Ncuab los mus. Nkawd ob leeg los mus ib leeg caij ib tug txiv nees, maj mam taug kev los mus. Feej Ncuab thiaj li tias, Ua cas koj thiaj li tuaj txog rau ntawm no thiab koj thiaj li paub tias kuv nyob rau ntawm no, thiab yog vim li cas koj thiaj ho pab kuv? Ntxhais Vaj Ntxwv thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Koj puas yeem yog tag ib tug tuam thawj tub rog nyob rau hauv vaj loog huab tais qib plaub? Twb tsis hais kuv, leej twg pom koj los yeej xav pab, vim lawv paub lawm tias pab koj yuav tau paj ntsig zoo. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws, kom koj nco ntsoov hais tias koj tus kheej lub zog nruab nrog tsis nyob qhov qub, koj muaj mob lawm. Thiab tsis tas li ntawd los kom koj nco ntsoov hais tias sab teb chaws Coos Yuam no nws phom sij rau koj heev. Nco ntsoov ceev faj tus kheej tas li. Txhob qhia koj lub npe Feej Ncuab rau lawv tus paub coob coob, vim nws yuav tsis nyab xeeb rau koj. Yog thaum lawv paub hais tias koj yog tuam thawj tub rog nyob rau sab teb chaws Hmoob, los yog tias yog lawv paub hais tias koj yog tag ib tug tub huab tais ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob Feej Luj Lam, koj yuav ntsib kev phom sij no koj puas paub? Ua rau Feej Ncuab thiaj li nres nkaus tam sim ntawd thiab tias, Niam phauj, koj yog leej twg tiag tiag? Ua cas koj ho paub kuv zoo ua luaj? Koj tau yeem paub hais tias kuv yog Hmoob thiab yog tag tus tub huab tais, koj yog leej twg tiag? Ntxhais Vaj Ntxwv thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog koj tsij saib xyuas tus kheej xwb. Zoov Leej yeej yuav pab tsis tau koj. Yog tias thaum lawv paub hais tias koj yog Hmoob lawm thiab tsis tas li ntawd Zoov Leej los yeej tseem yuav raug teeb meem nrog koj tib si, koj puas paub? Ua rau Feej Ncuab ceeb kawg nkaus lauj, ua cas tus niam phauj no yog leej twg? Cas nws yuav paub kuv lub neej zoo tag npaum li no? Nws paub hais tias kuv tuaj so ntawm Zoov Leej, nws tseem paub hais tias kuv yog tuam thawj tub rog Hmoob los yog tag ib tug thawj coj me nyob rau sab teb chaws Hmoob thiab. Feej Ncuab thiaj li tias, Kuv thov noog koj niam phauj, yog li ntawd koj yog Hmoob los yog Suav los yog Moos Kaus? Tus niam phauj ntawd thiaj li teb hais tias, Kuv yog Suav xwb. Feej Ncuab thiaj li rov qab hais ntxiv tias, Yog li ntawd koj sim qhia kuv sob, yog vim li cas koj thiaj li paub kuv tus kheej? Tus niam phauj no thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Koj yog tag ib tug tuam thawj tub rog, leej twg los yeej paub koj. Kuv yog tus laj mej pej xeem dog dig xwb. Txawm kuv qhia los koj yeej tsis paub, tab sis kuv qhia rau koj hais tias kuv kheev pom koj hnav cev khaub ncaws nyiaj dawb es raj ntaj xob laim rau ntawm xub pwg thiab nqa rab hmuv rau ntawm xib teg, caij tus txiv nees dawb sawv tawm tsam cov tub rog Suav liab yam muaj tsim thiab tshaj li rau ub rau no los lawm. Kuv pom koj pab cov neeg txom nyem los ntawm txoj kev sib tawm tsam ua tsov ua rog. Kuv pom koj hlub cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus. Qhov ntawm no yog qhov ua rau kuv lub siab muag rau koj thiab kuv paub tias koj yog ib tug tuam thawj coj zoo. Txawm yuav yog Hmoob yog Suav yog Moos Kaus los xij tsis tseem ceeb, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog, yog ib tug tuam thawj yuav tsum paub hlub txog laj mej pej xeem. Feej Ncuab thiaj li tias, Qhov ntawd ko yeej yog kuv lub luag lawm. Vim hais tias tus teeb tsa txiv huab tais sawv los ua nom, nws tsis yog txiv huab tais txiv, tab sis nws yog laj mej pej xeem. Yog koj tsis hlub tsis pab laj mej pej xeem es leej twg yuav yog tus los teeb tsa koj? Cov neeg uas muaj meej mom ib yam nkaus lawv tsuas xav muab koj txov kom koj qhau, kom koj ntog qis tshaj lawv xwb, es lawv yuav nyob qhov chaw kom siab tshaj koj xwb. Tab sis tsuas muaj laj mej pej xeem xwb thiaj li yog tus yuav los txiav txim thiab txhawb nqa koj, kom koj ciaj tag ib tug nom loj. Yog li ntawd muab hais los tiag tiag lawm, laj mej pej xeem tseem yog ib tug neeg uas muaj hwj chim tshaj li cov tuam thawj tub rog dog dig thiab cov thawj tswv nroog dog dig thiab. Ntxhais Vaj Ntxwv thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Zoo tswv yim thiab zoo lus kawg nkaus li. Nkawd ob leeg kuj sib tham taug kev los mus, los los mus txog ib tog kev lauj, ces txawm txog ob txoj kev sib ncaim. Ntxhais Vaj Ntxwv thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Txog rau ntawm no lawm, kuv yuav ncaim koj ntawm no, hnov lawm tod koj mam li mus koj. Feej Ncuab thiaj li tias, Ua tsaug qhov koj pab xa kuv los dhau ib ncua kev. Ces Feej Ncuab txawm ncaim mus lawm. Nyob li ntawm ntxhais Vaj Ntxwv ces txawm nyob twj ywm ntawm no ntsia Feej Ncuab maj mam mus ploj lawm zuj zus. Qhov tseeb tiag tus ntxhais Vaj Ntxwv ntawm no nws tsis yog leej twg, tab sis nws ces txawm yog tus neeg uas Feej Ncuab keev pab ib zaug los mus lawm, thiab nws keev pab Feej Ncuab los mus lawm, thiab nws los kuj keev tua Feej Ncuab los mus lawm. Tus ntawd yuav yog leej twg tsis tau, nws ces txawm yog Nkauj Nag ntag. Yog Nkauj Nag tus neeg uas lom Feej Ncuab tus muam, yog Nkauj Nag tus neeg uas xa Lis Tooj Hais tuaj mus pab Feej Ncuab. Nkauj Nag nws yog tag ib tsoom tub ntsuj, ib tug ntxhais Vaj Ntxwv uas pab lawv, thiab lawv ntshai lawv huab hwm kawg nkaus. Thiab tsis tas li ntawd, nws los tseem yog txiv huab tais Vaj Suav Liab Ci Xis Yuav Nti tus me ntxhais, uas yog ntxhais huab tais nyob rau hauv Vaj Suav Liab thiab. Tab sis tag nrho tej no, Feej Ncuab puav leej xav hais tias nws yog peb tug, nws tsis yog ib tug. Ntxhais Vaj Ntxwv los Feej Ncuab xav hais tias ntshe yog ntxhais Vaj Ntxwv yog ntxhais huab tais. Ho tus niam phauj no los Feej Ncuab xav hais tias yog ib tug poj niam laus. Ho nyob li ntawm Nkauj Nag los Feej Ncuab xav hais tias tej zaum yog ib tug neeg tseem ceeb qhov twg los yog ib tug txiv huab tais me tus ntxhais qhov twg xwb. Feej Ncuab yeej tsis nco qab yuav xav hais tias yog ib tug kiag li. Tab sis nyob li ntawm Nkauj Nag txij li thaum ncaim Feej Ncuab los mus ntawd lawm, ces nws tau muab Feej Ncuab khaws zwm tseg rau hauv nruab siab thiab nyiag nyiam puag thaum ntawd los. Zoo hwv tsam kawg nkaus lub sij hawm uas Feej Ncuab tuaj nkag rau hauv lawv vaj loog, Nkauj Nag nws yeej paub lawm hais tias yog Feej Ncuab. Thaum nws tau los muab khoom plig rau Feej Ncuab lawv txoj kev sib tw, nws ib ke zoo siab ib ke kuj txhawj hais tias ua cas Feej Ncuab yuav muaj tsab peev xwm ua luaj tuaj txog rau hauv no. Yog tias nws cov tub rog paub yuav ua cas Feej Ncuab thiaj li yuav dim, ua rau Nkauj Nag kuj txhawj kawg nkaus. Tab sis Feej Ncuab los nws kuj ntse kawg nkaus thiab muaj peev xwm nyob dhau los txog tav no kuj tsis ua li cas. Ho ib tsoom tub ntsuj uas pab Feej Ncuab ntawd, ces lawv yeej paub hais tias Nkauj Nag yog ntxhais huab tais Vaj Ntxwv nyob rau hauv Vaj Suav Liab. yog ib tug neeg uas muaj hwj chim. Tab sis qhov uas vim lawv huab hwm Nkauj Nag dua ntais tseem tshaj Txwj Huab Tais Ces Xis Yuav Nti lawm thiab mas, twb yeej vim yog hais tias cov neeg muaj txuj uas nyob rau sab coos Yuam no, lub sij hawm ntawd nws txiv tau hu tuaj hauj lwm rau nws txiv tag nrho, thiab nws txiv uas yog Ces Xis Yuav Nti tau kom tus kwv Tshuaj tau muab ib co tshuaj rau lawv no lawm. Mas cov tshuaj no rau lub hlis nws yuav huam ib zaug, thaum huam tuaj mus los mas yuav mob hlwb heev thiab yuav ua rau koj qhov muag txaij. Yog tias tsis muaj tshuaj daws, ces thaum kawg yeej kawg tuag xwb. Yog tias leej twg tsis mloog lus, yuam cai thiab ntxeev siab, ces Txwj Huab Tais Vaj Suav Liab Ces Xis Yuav Nti yuav tsis muab cov tshuaj daws los rau lawv, ces thaum kawg lawv yuav tuag. Nkauj Nag plaub tug tij laug lawv yeej tsis quav ntsej txog tej no, thiab lawv tseem teev faib cov tshuaj no mus lawm zuj zus rau cov neeg uas muaj txiag nplua nuj thiab cov neeg uas muaj tub ntsuj siab xwb. Tab sis tsuas yog muaj Nkauj Nag tib leeg xwb thiaj li yog tus uas nqa cov tshuaj daws no tuaj pab rau lawv. Ces rau lub hli twg lawv yuav tsum tau txais cov tshuaj no noj mas lawv tus mob thiaj li tsis mob thiab tsis huam. Yog li ntawd lawv thiaj li huab hwm Nkauj Nag yog lawv tus ntxhais vaj ntxwv. Txwj Huab Tais Vaj Suav Liab nws ntse tiag tiag, nws tsis tas yuav khoov cov neeg no ua hauj lwm rau nws uas yog saib nraim khoov nraim, tab sis nws siv cov tshuaj no coj los khoov xwb. Ces lwm tus yeej tsis pom qab yuav ua li cas, yuav tsum ua raws xwb, yog tsis ua raws ces kawg tuag xwb, tsis muaj leej twg yuav hlub lwm tus tshaj yus txoj sia. Ces lawv thiaj li ua hauj lwm rau Txwj Huab Tais Vaj Suav Liab yam zoo kawg nkaus. Qhov uas Vaj Suav Liab lub teb chaws yog lub loj dua ntais mas twb yeej vim yog nws ntse tau npaum li no tiag. Nws tsis yog ntse yam dawb huv tab sis nws ntse yam uas lim hiam kawg nkaus li. Ces thaum no Feej Ncuab txawm caij nws rov qab taug kev los mus rau puag pem vaj loog huab tais Vaj Suav Liab puag pem no lawm lauj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Nco ntsoov txhob noj qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais mloog tus uas yuav los tom ntej no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.